Faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso. Malo le soifua. Viia le alofa o le Atua ua mafai foi ona maua se avanoa lelei tatou te mafuta ai i le aso. Ia, o le aso lea ua ma feiloai ai ma Pili, ia e laua uma lava le tofa ia Togafa Pili e le pei ona lauiloa ai. Ia o le aso la ua fiafia toe feiloai ma si ou uso, leva foi ona galulue i tulaga o ata malie. Ia ae peitai ane o suiga o le soifua mai lea vaitau lea vaitau. Ia ua fiafia lava e toe faafeiloai ma feiloai ma Pili i le taeao lenei mo le silafia o le atunuu. Tele taimi na matou galulue ai. Ia, sa le mapu foi le taulogologo o le talalelei i le faaolataga a Keriso Iesu. Alo le molimau Pili, ia ma le uso ia Neemia, ma le uso ia Neuma e pei ona matou i ai. Ia, o le taeao nei, faatalofa atu, ne i tele se faamatalaga e toe faatalofa atu Pili ia te oe lenei taeao. Oa mai oe. Malo, malo le soifua ma le lagi e mama e lau Susuga Vili. Ia, e talitonu ou paia ma ou mamalu e le oo i ai se matou tala, ae ke tautala i le agalelei ma le alofa o le Alii. Ia, o lea ua taitai mai le soifua ma le ola vaivai, ua mafai ona tatou toe feiloai i le Atua. O te pei o ni ufi tutupu nei ia te au. Aua ua leva ona loaloa tausaga ma taimi o tatou valavala. Ia, o upu a le atunuu e ese foi i aga latou o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua taitai filemu mai e le Alii le ta soifua, le soifua ma so matou ola, ua maua se feiloaiga fiafia. E i ai le taeao lenei. Ia, e manatua lava taimi o tatou faafiafiaga foi lea, e le o lilo foi le loa ia Samoa le tulaga o faafiafiaga o ata malie na taamilo ai i Samoa nei, ia o Togafau Pili, o Leuma, ia ma le uso ia Neemia, o i laua ia e toalua ua pa i lagi le folauga. Ia, koe o le kama o le ata lea, koe, oh. Ioe. Ia, e pei ona faaautua nei. Ia, na malaga atu foi i Niu Sila i le 2009, sa taamilo ai foi. Ia, o tulaga o faafiafiaga, o le auaunaga, o le taleni na foai ma faamanuia i ai le Atua. Peitai, lea ua ma ua toe foi mai Samoa nei ma feiloai ma si ou uso, ua i ai le suiga. Le suiga lea sa ou naunau i ai. Le suiga lea sa talanoa i ai le tele o taimi. Le suiga lea sa tatalo ai mo i latou ina ia pupula ia mata faaleagaga. Ia, Pili, se i fai sau faamatalaga. Malo faafetai taua Pili. Ia, o upu a le atunuu o lea ua tuanai i atuvasa i ona manua ma ona tiga. E ese foi auala a le Alii. Ua tuanai i ta ma faigata sa feagai ma lou tagata. Peitai o taimi nei, Vili, e ese le matagofie ma le matalasi o le feau a le Alii. Ia, ua i ai foi suiga i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Ia, ua sui foi le olaga. O le a le uiga o lou tala? Ua faaolaina lou soifua? Ioe. Vili o au ua ou i ai i le faaolaina. E le i faapea la o se mea na ou paua ai ma tupu loa fai loa. Leai ou te manatua le foi lele e le i paua Roma i se aso se tasi. E le faigofie lau lau tapenaga. Leaga na tapena i totonu o lou loto e le i tapena e te i mea foi sau tao. Sau tao i i e maua leai. Ona e i ai ia leaga o au foi le isi tagata sa matua i le la foi itu o le Ekalesia. Ia. Ia ae peitai, ia, ua i ai foi suiga i auala mai i lau fanau, Ia. ia ma ou tilotilo i le taimi lea ua ou i ai, ia ua tatau ona ou alu se i ou pai i aao o le Alii, ia ma se i ou pupula i le upu o le liliu. Faaolaina. O le ala i le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia, aemaise foi e le, o le ou te alu au ia i le mea o la e tupu i lou loto. E le i tele i alu a mea ua a ma a ma a, leai o le mea ua sili, ua gata foi lau alu i le lalolagi. Aua o lea ua ou oo i le lalolagi, e leai se mea e maua ai. E leai se mea. Pe maua a fago ta ita i le lalolagi, peitai, O lea ua toe aumai agaga o le Alii faaulufale i lou loto, ou te alu se i ou saili i le Alii. Ia. Pega ai lau. Sili atu lava ua faalavelave atu oe Ia. O le a koko le mea? O le a se i le lea ua e fai mai nei ua e liliu ua e faaloina, o le a le mea na tupu? Na e malaga i Niu Sila a? Ia. Te fai sau tala. O le sa ou alu i Niu Sila, sa ou o foi i Niu Sila, ia, ma ou alu foi i le Ekalesia o lo o agai i ai lau fanau. Tusa o lau fanau, o la e i luga o le team a le Ekalesia. Ia, ou tilotilo lava ma ou vaavaai, o foliga o se upu e aumai e e faifeau ma ou tilotilo foi i ai i tu ma aga a le Ekalesia. Ia, ae pei na momoli lava lou agaga vili, viiga. Na matua oo i le taele o lou loto le le viiga. Ai o le o le mea o tusa na ou tilotilo atu i tagata ia e vivii, e le o se mea e mo le tagata, e le o se mea faapea ia finau ata ta ia vivii a ia ia tau sea. O le mea o le matuai ave atoa i le agaga o tagata, tau atoa i le Alii, i le uiga o le viiga, o pesepesega. Ia, o le a la le mea ou te toe faatali ai? O le a mea tupe lea na fai mai ta E manini o loi mai. Ioe. Na e lagona muamua le lagona i se isi mea sa e tapuai pele ai. O matuai o. Taimi muamua a. Ioe. Na ou lagona e au ia ua sisii ou lima ou faalogo atu i viiga ma e aumai e momoli mai viiga ia pese. Momoli mai pese. Ia ma ou toe tilotilo atu i lau fanau. E ese le matautia o le mea ia te au lava ia. Te le iloa po pe ua tau sau ai ma ou mafaufauga. O le a ea le mea o le a ou saga nofo ai. E tatau ona ou alu i le mea la ua i ai lau fanau. Lau alu e se i ou oo i le mea la. O le mea la ua tupu, ua tuua nei le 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 lotu. Fai le matou toaai ma lau fanau. Ia, ua ou faamatala ma ou loimata. Le agaga o le sauiga. A upu lau fanau, faafetai Pili pe afai o oe le tama, faafetai atu e le tama le pe afai e moni ma faamaoni lau lau talanoa mai. O le ala lena matou te le i tauaga, ua le i faapea ni tauaga, aua oe lau fanau. Tau e alu i le lotu lea e maua ai, leai. Leai ma se isi o lau fanau a mea na talanoa mai ia te au i mea na, le o au lava. Ua pai ma o le taimi o le alii. O le taimi o le A, o le lea la o faapea atu, o ua lea ou te iloa sa e le Ekalesia Metotisi, e leai la ma se mea e faaleagaina ai pe tuumaualalo ai, ae o le gaoioi a le Agaga o le Atua i lea tagata ma lea tagata. Ua o e fai se Metotisi, a, e le tuumaualaloina la pe faapea atu ua ua leaga lea itu i le tatou Ekalesia, leai. Faafetai i Ekalesia mavae ia, Metotisi, Lotaiki, ma isi a tatou Ekalesia na tatou iloa ai o lo o soifua le Atua, a o le taimi lava o le Atua ia e liuliuina ai, a, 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 o le atmosphere, o le tala atu se paia Pili, o le alu atu o le viiga i le Atua, a, ae sau ai le mamalu o le Atua. Pei la o le tele o tagata, aua e, o le molimau lava lea, o pesega o le viiga na ou lagonaina ai, masalo o le mea tonu lava lea na ia te au. Really? Ina ua ou foi mai, o lau upu i lau fanau, fai uma au mea ia totoe. Mea e alu ai saogatupe mea uma lea. I le Ekalesia. Ioe, faamotu uma, o taoto. E le i ai foi la, tiga fai mai lau fanau, alu e faamavae i le faifeau ma le aulotu, o fai atu, e le o se mea a outou le mea lena, o le mea a au. O peitai, Ou alu loa i le afiafi, ua ua leai ni matou lotu i le afiafi, o la e malolo le lotu. Ou alu loa i le afiafi, sau, ou alu i le afiafi. A ou sau loa, ia ua maua loa tala, ia o lea ua ou tua ma le, ma le, ma le matou Ekalesia. Ia ou faapea loa, a e leai la. O le taimi lava o le suiga. O le taimi lava la o le suiga, o lea la ua aumai e le Alii, e leai, e leai se mea o le a ou toe alu ai fua i o i le aulotu ma le faifeau. Ua alu loa ou foi loa. Oi, i lau alu, ou kei ia ia te au le aulotu ma le faifeau. Ia, e leai se, leai ni, manaia te, mai. Le a mea o le a te tau ai fua, e, leaga o le Atua foi la e tapuai ai ia. Ia. Ae na ou alu au ia ma lou agaga sao ma lou, ou te le i alu i se taaiga Vili. Faafetai. Leai, no. Leaga e le taia leaga o au. E le ave, e le taitaia faa, faameataitai au i se tagata, ia, ua ou alu ma lou loto atoatoa. O le ala foi lea ua na ona ou faalogo atu lava i viiviiga i le lotu, maligi ou loimata. Ua ootia lou loto, ua pai mai le agaga o le Atua. Ia, ua ese foi lea lagona. It's not emotional, ua, ioe, ua ou lagatala atu ai pea, tusa lea oe ma lou tama. Ia, na faapena fa tausaga na ma valavala ai. Na liliu loa lou ola ia Iesu, le toe tusi atu loa si ou tama, a o le ma mafutaga e leai se mea na nai. Ae ina ua pai atu i Niu Sila ma agai atu i le lotu lea sa faifeau ai. Ia o le o vaaiga la lena, ua le taofia le paligi o loimata ina ua pai mai le agaga o le Atua. A, ia o lau tatalo lava ma ou faafetai, aua o le tele o tatou mafutaga e te manatua o le mea lava lea e amata ai, a, e amata i fautuaga i le Alii, ia liuliu le olaga, ioe, ia le lotu, ia liu. Ma ka uia fai mai le Ioane muamua 12, a o i latou uma o e na talia o ia, a, talia le Alii, a, aua fai mai le Tusi Paia, pe faapefea ona e faatuatua i se, a, a ave lou talitonu i le e te le faatuatua i ai, a, o le mea tonu lena ua tele o i latou o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai lea manuia, ma tau ai latou o a? O fanau a le Atua. E i ai la ma sitepu e tatou lotu uma, e le pei ona fai atu, e le faaleaga, a tatou soifua, na e soifua ma ou ola mai, ua tatou iloa le Atua i faiga lotu na tatou i ai. Ae e i ai le isi sitepu, fai mai, o e ua fanau i le tino, o le tino lea, o e ua fanau i le agaga, o le agaga. So e manaomia la le sitepu mai i le tino, lea a tatou tino, lea na fai ai Nikotema ia Iesu, a, faafefea ona ou alu i le toe fanau i le manava o lou finagalo, a, faafefea ona ou toe ofi, lea ua ou toeaina i le manava o lou finagalo. Mai Iesu e, no, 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 a, o le ua fanau i le tino, o le tino, lea ua fanau i le agaga, o le agaga lea, a, le mea lena lea e ootia ai tagata pe a faalogo i pesega. It's not so much o le pesega ma le viiga, a o le agaga o le Atua lea na ulufia ai. Faafetai foi la i lou fiafiaga, a, i tatou mafutaga, ua ou vaai atu i suiga ia sa ou naunau ma talanoa atu ai. A lea ua ala mai si au fanau, a, a, toe, ua aku la logo pe ia se isi mea o te faasoa. Tai ua vili, o le ala foi lea sa ou sa ou kali filemu ai le valaaulia o au i le Atua, ae le o i ai so'u agaga e o ke motu e toe Toe foi. Toe faataasiga lou olaga i le lalolagi. Leaga o lona uiga o au afai o lea ou te toe alu i ai, lona uiga, o le lau maiga la lena o mafaufauga o tagata. Le lau maiga la lena o le na fai mai foi ia. Ae leai la, e le o i ai so'u mafaufau faapena. Pau lava le mea ia te au ia, e oo foi i le taimi o le viiga, a oo i le taimi o le viiga, e le mafai ona ou tilotilo atu i le isi tagata. Ou tilotilo atu i le isi tagata. A oo i le taimi o le o le faatalofa, a, o le a? Le taimi o le amata o le lotu ua, e te, e te iloa au e amata i le fiafia, e faaiu i le fiafia. E le, la mea la uika, e leai ma se mea faapea ua ou uika i le isi mo. Ua vaai la tupe. Ua sa taualaau ai po. Ua o le po tonu lava lea na matou pese ai. Lea na Pili tasi, o i Pili, o i Pili. Ua na fai mai e ta'u ae le i oo i le po, e te le toe foi e fai le mea lea. Malo. Ia o le mea lena sa ou matalanoa ma lau fanau i le po na, Pili, o lea e komeni mai tagata e fia vaai tagata ia oe. Lea e komeni mai ka malolo. I ko ke faaotooto. O le pei o le itu lena ua le ua nofo au ia ma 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 tinei a ese le mea i ou mafaufauga. Aua ne i ou toe aku ae ou faatagatau i luma o le Alii, e saili, o se aso avanoa o lou olaga ua aumai e le Atua mo ia, o lou auaunaga i le Alii i aso totoe o lou ola. Pei o le mea lena Vili ou te talanoa ai, ua ou lagona foi, o se atoa, o lea foi ua ou talanoa mai ia oe, ua tilotilo mai, matuai atoatoa atoa lava lau talanoa mai. E moi aso ia, e pei e la e te, e, ona o le le i atoatoa, o lou, o lou le mafuta i le Alii, e ala i Ekalesia, ia, ia te au lava ia, e le faapea o le Ekalesia lea e maua ai le ola e papa, e le faapea o le Ekalesia. Leai, o le tagata la, o le loto, o le mea la e i totonu o le loto o le tagata. Ia, pei o le ala lea ua ou talanoa atu ai, lea foi e faafofoga mai le tatou atunuu, ia, i tupu mai, ia, aemaise foi o alo ma fanau, ia, pei o le ala lena ua avatu ai so'u lagona vaivai i te faafofoga ma, ia, ua ou fiafia ua ma feiloai ma le Faialeilua, ia, ua mafai ona ma fefaasoaai i feau ma le agaga o le Alii i lenei aso, ia, e tele lava auala a le Alii. Ia, o lea ua pei ona avatu se faaulutala, ua tuanai le atuvasa i ona tiga ma ona faaletonu, o leaga foi sa i ai ma ou vaivaiga, ua leai se tagata o au matua vaivai lava o au ia e tele mea faalelalolagi, tele mea e gaoo i ai, e le i ai se mea, ae peitai, ia, e faafetai i le alofa o le Atua ua aumai le faaolataga ia te au. Se i liliu ai ou mafaufauga ma liliu ai lau auaunaga ia te ia. Afai foi la o i ai ni faafitauli o nofo ma, ia, ia, ou te tatalo i le Alii, ia alofa ia aveese, aveese, aveese ma, ae ou auauna ma le faamaoni i le Alii. A o nisi tu ma aga, ia, ou te tatalo i le Alii ia fesoasoani mai. Tele foi lau suiga, tele lau vaai i ai i si o matou aiga, e oo foi i si au fanau. Ia, o le pau lava lea o si ou faleii lea ma te le o, e le o sau ia te au, o la e faaauau ona lana taleni. O le lotu Metotisi. Ia, o ia o lo o feagai ma pese fesoasoani i nai isi foi tamaiti o le atu pese. A o se upu lava ia faapea ou te, ou te fai leai, e matua mama, pau lava le mea ia maua le soifua manuia i le susuga i le faifeau, ia, aemaise foi le Ekalesia. Pei o lau tala lea ma le agaga faaaloalo, maua se ola e aumai le Alii, ia, tatou te auauna ai i le Atua i Lana feau ma Lana galuega. Vivi, e leai lava se mea o le a motusia ai fua le mafutaga ia ma le ma le tama foi lea sa galulue muamua, le la itu o le vai. Ia, ma uo foi i totonu o le afioaga tele, a, e leai lava se mea, e le faapea o le a liliu i le isi lotu ona faapea lea o le a leaga. O le tala lelei, lea sau Iesu e aumai, o le tala lelei, o le lelei. Fai mai o e sa vavamamao, ua tuufaatasia, po ua faalatalataina. A, e i la suiga, o ai suiga lea ua le soifua nei? O suiga lea ua i ai, ua ou ke koe tago i te ava. Ke le o koe ulaula. Ia, ma ua ese lava foi ia ou lagona. Ua ou le ou tale manao foi ma te taui ma sui. Ia, pe ua alu ese le, le, ia, amen. E i ai nai mea laiti foi ma mo le komu. Oh, okay. O nai mea ia le e fale ko to pau ai to le kaka to le ke kau ia mea faapena. O nai o nai mea na le fai mai koiga. O nai mokugaafa na o le kau a fai nai le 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 au au ngai le. Aua e i o le ala ka ke le ala ka komumu. Ia, o le o le tisi mea lea. Ona e pei o te savaliga faaleagaga, lea la ua e fai nei, a, e, e faasolo atu aua po o le a le matua o Vivi, o le taimi e liuliu ai lou soifua, a, faaaoga ia le upu lea ua, ua, ua fanau fouina, a, ua toe fanau i le agaga, a. Pei lava lea o le tamaitiiti foi lele lea faatoa amata savali, e, e faasolosolo ina tupu lou soifua fiafia i le Atua. Lea ou te vaai a taimi uma atu, lea ua faaluga le sau o lou fale, ou te vaai e te talanoa ma loimata, ou te le vaai muamua i ai, a, e, e tala, a ua e talanoa soo foi iā Iesu ma lona alofa, a, e o fua ia o se mea e le o tupu i fafo, a o lea ua tafe mai totonu o le, o le mafutaga, a pei lava ona fai atu tele o tagata, o le lava la uiga tatou o le mafutaga ma Keriso Iesu. It's a relationship with Jesus. Lea la maimau, a, le, lou olaga pepe le, ua fia, le a le umi le kanu na, na whanau fouina lou soifua. Le ua, le, o le ua le tolu tausaga. Tolu tausaga? Ia, lea la ua, ua uma le totolo, lea ua amata na tupe a le pepe. A, e ua e talanoa, o taimi uma ka talanoa ai, ua e le talanoa mai i tatou faafiafiaga i aso ia, a ua e talanoa mai o se tagata fou, fai mai i tala tupe, a o se ua ia Keriso, o le tagata fou, ioe, tagata fou ia, ua mavae mea tuai, ua faafoumina mea uma. E le faafouina isi mea ae faafou isi mea a. Ioe. A ua faafouina mea uma. Fai mai le upu a le Aposetolo o Paulo, ua le toe ola ai Vili, pe ola ai Vili, a o ai? A o Keriso lea e ola i totonu ia te au. A, Pe, pe o lava tau pei o le mea na, pei, okay, a ua alofa atu ai au ia i si au faifeau, le Metotisi, i si au faifeau, o le taua ia o lana, o lana oke, o le taua ia o le oke faifeau i le aulotu, taua e se taua ia te au. Leaga e faaliugofie foi isi tagata. Ia, o lea ke ia te au lava ia, e le afaina fua le faifeau, o lea ua ou alu au ia i o i le mea o la ua malie ai lou loto ma ma agai i ai lau fanau. A lea e te lua talanoa ma le susuga i le faafeagaiga. Ioe. Ua le te e ku mai uka lou fale ae ku mai tai le fale o le faifeau. E ku mai i fale, e a taimi e sau ai lana taavale, ia aua pe le iloa au ia po o le mea o tilotilo ai, po o le mea o alualu le faifeau ia. Ae ou te le o popole i ai, ke alofa i le faifeau. A o le a foi a maua foi po o le a se mea ou te maua, ia, e oo ai ma tamaiti. E aua ne i avepoa A o lelei. mea E le i se pa. Ioe. Se pa. E tatou te uo uma ma tatou uo aiga ia i o i le Metotisi. Se i avatu lava Ekalesia, ua tau atu ia igoa o Ekalesia, ona o Ekalesia Metotisi, o le Lotu Taiti, o le Lotu Mamoga, tele ia o uo, o la e i isi Ekalesia. A, a o lo o tatou tafetuli a tatou le ala tanu, a, o lo o, a, tau le ola e faavavau. E pei foi la o le mau, o le molimau a Angie, le faifeau lea a matou. O mea la e tutupu i le mea pisi pope, o lea foi e tutupu i ai. Yes, yes. O lea e tutupu i ai. A lauga mai le faifeau, e le faapea, o la e lauga mai le faifeau, o le upu a le faifeau, o le a le mea tou te omai i le lotu? Ia. Ae faaletonu e leai se uiga. Ia, ia. Fai mai tana Tusi Paia, faalelei muamua ma lou uso ona e alu ai lea e ave le taulaga. O lona uiga, tele lava se galuega e fai e le i alu i le loto le Aso Sa, ua e fiu lava i viia atu i le Atua, a o le loto ia e le o mama. Ua aumai Tusi Paia na o tagata e mama le loto, na te iloa atu le Atua. A, tuu la le taulaga, alu faalelei, fai mai, e pei o la e faapea mai, tuu la ua alu i le lotu, aua e maimau fua le taimi e sisie ai ou lima ma fai uma isi mea, ae alu e faalelei mo lou uso, totonu o aiga, i le va faaleulumalii. Ia, ma nisi lava foi. Na o ka ika ma le fanau. Te iloa e masani ona fai tagata. O le, o, e le, e le se Tulafono e le, e faasa e le Atua le ita. A, e faasa e le Atua na ita se isi. A, a e vaai foi la le lisi o tagata fai mai, afai foi la e te ita, a aua e te agasala ai, o lona uiga, e i ai le ita e le agasala ai. Fai mai, afai e te ita, aua ne i po le aso o e ita pea, a, fai mai faagesegese le ita, a. O le Tulafono, e lua Tulafono mulimuli a na fai mai Iesu i le aualii foi lea na Farisai ma o atu fai ia Iesu, o le a Tulafono sili, a? Fai mai Iesu, alofa i le Alii lou Atua, loto, manatu, malosi atoa, ona e alofa lea i le a? Lua tuaoi, pei o oe ia te oe. E tau mai i te taliga a le mo le manatu o Iesu, e leai lava ma te ika o taua ai, na o le alofa i le Atua ma le alofa o ai o tuaoi, tagata uma, tagata o isi pati, tagata o isi ekalesia, e leai se avanoa e tatau ona e ita. Ia, manaia ka talanoa. Faafetai foi ia te oe le uso, lou lagonaina, aua e le o se tagata o musumusuga a le Agaga Paia, le loto. E masani ona ou faapea i tagata peni, afai e te alu i le lotu ma e talitonu iā Iesu, a, a, e tatau ona fua mai le salamo, fua mai le salamo. O le a le fua mai o le salamo? Sa e o ngā ua le koe o ngā, a, pei o vaega, a, sa, sa e faamisa ua e le koe faamisa, sa e maoi ua e le koe maoi, sa, sa e fasi toʻolua ua e le koe fasi toʻolua, ia ma le tele o isi mea. Aisea? O fua ia ua e salamo i le mea leaga, a. A ua aliali mai la le tagata fou la lea. Lea la ua, lea la ua ua i le tupili ua, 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 ua oe o se tagata fou, ia. O le fiafiaga foi lena, mafuaaga foi lena o lenei talanoaga. Ia lu'i ai oe, A, e le faaleagaina ai se tasi. Ae afai ua mafai e pili i o le tagata kalenia i mea foi faafiafia sa taumunimuni ma talie ai, le pili fou la lea ua e tagata i ai. Ua suia lona olaga, e le i suia e le lotu, e le i suia e se faifeau, ae o le agaga o le Atua na pai mai. E tatalo foi ia pai atu lou soifua, a, a aveese le lotu ma lou mafaufau, ae tuu aumai Iesu i totonu na te faia suiga, o au foi na suia lou olaga, a, ou te alu i Niu Sila i aso ia, e le o se tagata alofa. Ia ua nofo le aufaipaili ia na o le musika ia ma tulaga mataga o le oga ma mea faapena. Ua ta fiu e fai mea e tau maua ai se fiafia. Lea na saili le fiafia moni, ae o le taimi na liuliu ai le olaga, ia lea la ua faafetai la lea ua ma o faatasi i le pili, a, a le pili fou, a, le pili fou. Ia, e fai e le Atua ia te oe. Tonu o aiga, o le va ulugalii, you're struggling, o i ai ia fevaevaeaiga ma le visa faafitauli i in a relationship, a, i totonu o Ekalesia ma so o se mea lava. Tatalo lava i lenei taeao, lenei ituaso, i le Agaga o le Atua, a, ua na o le Agaga o Iesu Keriso, a, e leai se suafa i le lagi ma le lalolagi, ua na o ia lava suafa, a, e le o se igoa o se lotu, a, fea le tapuai e pe, i le taimi nei, fea la le tapuai e nei? O la tapuai i tia mea. Ia, i le lotu. I Assembly. I le lotu Assembly i te mea. Ia, lea la ua agai ai le uso ia Pili. Ia, manatu lava ia avea lenei talanoaga a, e avatu ai se feau ma molimoli atu ai se feau o le faaolataga. Ia, lea foi ua outou tatai mai ia Pili. A, ia, lea ua tafeiloai le sa, a, a sa i ona tua atu i le valaaulia mai le Ekalesia i Tiavea. 14. O lo o i Samoa nei foi i le faaevaneliaina o lau galuega o se fai evanelia, a o le tala a Tusi Paia i le Efeso e 41, e, o le faiaoga, o le fai evanelia, o le perofeta, o le faifeau. A, o le fivefold ministry, a o i latou nei e faigaluega faatasi e faamalosia ma fesoasoani i faifeau i a latou galuega o lo o fafaga ai le Ekalesia i Aso Sa taitasi, ia ma aso uma o lo o outou mafuta ai. Pili, e i ai se upu mulimuli mo le au faafofoga i le aso? Faafetai mo le avanoa. Ia, ou te manatu ia o le agaga fiafia i lenei aso, ia po o lenei foi afiafi, ia ua mafai ona matou mafaatasi ma le fetalaiga ia Leilua, ia po o le susuga foi ia Vili, ia le tasi foi o polofesa ua silafia lava so o se taga mea faafiafia, ia, o taleni ua ave i le Atua, ia aemaise foi o ia foi o susuga i le faafeagaiga, ia, ae momoli atu ai le agaga faafetai ona ua maua se laolao matagofie, ia ua mafai ona ma faasoa ai ma le susuga ia Vili, ia a faafofoga foi le tatou atunuu, ia matou te faamalulu atu, afai o le a se fati ua sala po o se upu foi ua lavale i le faafofoga, ia matou te faamalulu atu, e tonu lava le tagata i ona manatu. Le a foi se upu, ia lafo i nuu le aiga, ia ae tatou folau i tuapa o le Alii, ia aua le tatou agai i luma ma tatou auauna i le Atua. So o se tiute, so o se ekalesia, e taki lava tatou i luma o le Alii. Ia, ia faamanuia tele le tatou atunuu, tupu mae, ia e oo lava i tama ma tina matutua, e oo i fanau, ia, aemaise o auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i nuu ma afioaga, ia, ia mana le feau a le Alii, ina ia mulitua tagata i le lalolagi, ia, ae sagai e faia lana feau ma lana galuega. Ia, ia soifua ma ia manuia, maua so matou ola. Amene. Ia, le susuga Tofa ia Togafau Pili, ia ua ou vili le lua i eru, ia faasoifuaina le mamalu o le atunuu.